achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Doctor Tuliram Ronghang sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Dhansiri Ove Kimi Sport Association pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Dhansiri Ove Kimi Sport Association pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Doctor Tuliram Ronghang sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Doctor Tuliram Ronghang sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Dhansiri Ove Kimi Sport Association pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Dhansiri Ove Kimi Sport Association pangdang nang, pangdang nang. Doctor Tuliram Ronghang sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Doctor Tuliram Ronghang sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Dhansiri Ove Kimi Sport Association pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Hello, sir. Hello, bhai. Miso Terangpi achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Miso Terangpi achethe pading nang ma? Pading nang. Doctor Tuliram Ronghang sir achethe pading nang ma? Choroi parlo, lasi kangkujai vet, kela. Hasnu Baideo, lapen ke ilitum Lumbajong homosti MAC Johnny Timung sir, lapen ke Socheng homosti MAC Hetsing Rongphar. Hetsing Rongphar sir, board chairman nelitum, BDO lapen ke staff lapen ke neli colleagues lapen ke aro jopula moromor ward commissioner, dugaraki aro postmart ex BDC সকল, SGB সকল উপস্থিত, গাঁওবুঢ়া সকল আৰু আমাৰ দুখে দুখত সহায় কৰি থাকে ইঞ্জিনিয়াৰ উদ্ধৱ তেৰণ, ইঞ্জিনিয়াৰ প্ৰভাত টিমুং আৰু প্ৰভাতে আৰু ইঞ্জিনিয়াৰ পৱন টিমুং আৰু আমাৰ OSD sir Mising ব্ৰ, তেখেতেও আমাক চাউণ্ড চিষ্টেমৰ পৰা আদি কৰি সহায়, তেখেতৰ সকলোৰে আশীৰ্বাদ আৰু আটাইতকৈ ডাঙৰ কথা, ডাঙৰটো আমাৰ ধনশিৰি এছ'চিয়েশ্যনতে মোৰ তাত আহি পেলাই আলোচনা কৰিলে যে যুৱতী-যুৱতীসকলক মানে আমি কিহত এংগেজ কৰা, সিহঁতক মানে নিচাযুক্তৰ পৰা মানে কিহত মানে আমি সিহঁতৰ মনটো আঁতৰাম, তেনেহ'লে আমি সেইটোৱে আলোচনা কৰিম। যিমানখিনি সমষ্টিত MAC cup তেখেতে লিড কৰি আমাৰ স্পৰ্টছ প্ৰিয়সকলক আগুৱাই লৈ আহিবৰ কাৰণে সুবিধা দি আছে। আগৰ আগৰ চৰকাৰত, কংগ্ৰেছ চৰকাৰৰ দিনত স্পৰ্টছ ডিপাৰ্টমেণ্টো ৰেহাই নাছিলে, ক'ত খেলুৱৈয়ে অপৰচুনিটি নাপাইছিলে, ইমান কৰাপশ্যন হৈছিলে, নজনা নোৱাৰা মানুহে আপলিফ্ট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছিলে, কিন্তু একচুৱেল স্পৰ্টছ পাৰ্চনবিলাক, স্পৰ্টছ লাভাৰবিলাক পিছুৱাই থাকি গৈছিলে। কিন্তু আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰৰ নেতৃত্বত, মোদীজী আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত, আমাৰ কাউন্সিলত আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্বত যিখিনি স্পৰ্টছ ডিপাৰ্টমেণ্ট ট্ৰেন্সপেৰেণ্টলি মানে আমাৰ ইউথছবিলাকক অপৰচুনিটি দি আছে, তেখেতসকলক MAC কাপৰ হওক বা এছ'চিয়েশ্যন কাপ হওক বা ক্লাব ৱাইজ যোনটো কম্পিটিশ্যন হওক বা স্কুল ৱাইজ হওক, গোটেইখিনি যোনটো sports lover, actual sports person তেখেতসকলক আমি সুবিধা দিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু তেখেতসকলৰ নানা ধৰণৰ চাকৰি ডিপাৰ্টমেণ্টো তেওঁলোকক সংযোজন কৰাইছোঁ। গতিকে এনেকুৱা সুবিধা অকল এই চৰকাৰতে আছে। আজি মোৰ সমষ্টিত এই মনচিং টিমুং গাঁৱত ধুনীয়াকৈ আয়োজিত হৈছে আমাৰ CM ছাৰৰ আশীৰ্বাদত আৰু সকলোৰে দিন ৰাতি কষ্টৰ। গতিকে সকলোকে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এই ৰাস্তাটো আপোনালোকে দেখি আছে, যোৱাবাৰ CM ছাৰৰ interaction, CM, honourable CMৰ যোনটো interaction programme last year November মাহত হৈছিলে, সেইটো সময়ত এই ৰাস্তাটি ছাৰে যাওঁতে বহুত মুখ ফুল কৰি কৈছিলে, এই ৰাস্তাটো তিলোত্তমা এইটো স্কিম ধৰিছে নে নাই, এইটো বহুত বেয়া অৱস্থা হৈ আছে, ৰাইজে কষ্ট পাই আছে। তেখেতে কষ্ট বুজি পাই, তাৰপিছতে এই ৰাস্তাটো আপোনালোকে দেখিছে, এবছৰো হোৱা নাই, এতিয়া আপোনালোকে ভালকে গাড়ী চলাবলৈ সুবিধা পাই আছে। আৰু আগলৈও বনাই আছে, যোনটো কঁঠালবাৰীটো সেইফালে ৰংপি গাঁও, সেইফালে চেণ্ডেল বস্তি ওলোৱালৈকে হৈ যাব। গতিকে মই CM ছাৰক এই মঞ্চৰ পৰা বহুত বহুত ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ। গতিকে এইটো ৰাস্তাৰ কাৰণে সকলোৱে হাত জুৰি চাপৰি বজাব বুলিও আশা কৰিছোঁ। আৰু তাৰপিছত আমাৰ যোনটো যুৱবিলাকক আগন্তুক দিনত চাকৰি দিবৰ কাৰণে তেখেতে বহুত ডাইনামিক লিডাৰশ্বিপ লৈ পেলাই বহুত ভাল ভাল কোম্পানীৰ লগত এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছে, যাতে নিবনুৱা সমস্যা, unemployment problem, ইউথবিলাকে যোনটো ফেচ কৰি আছে, এইটো 2 বছৰ পিছত চলিউশ্যন কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে চেষ্টা কৰি আছে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ৰেভিনিউ বঢ়াবলৈ আৰু ষ্টেটহুড ল'বৰ কাৰণে যিখিনি লাগতিয়াল ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ লাগে, সেইখিনি ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ আমাৰ CM ছাৰৰ দিনতে হৈ আছে। কোনো চৰকাৰে, কোনো CMএ, যিমানখিনি হৈ গ'ল CMএ, কিন্তু আজিলৈকে এই মেজৰ ৰোডছবিলাক তেখেতসকলে বনাব পৰা নাছিলে আৰু মেজৰ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ যোনটো ষ্টেটহুডৰ কাৰণে দৰকাৰ আছিলে, সেইখিনিও তেওঁলোকে আনিব পৰা নাছিলে। So hats off to you, our most dynamic leader, Doctor Tuliram Ronghang sir. আৰু আমি ধনশিৰি সমষ্টিৰ পৰা বিশেষকৈ আৰু তেখেতক শলাগ লৈছোঁ, ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। তেখেতৰ নেতৃত্বত আমাৰ ধনশিৰি সমষ্টিৰ পাট্টা যোনটো পোৱা নাছিলে, কিমান বাৰ্ণিং ইছ্যু আছিলে, নিজৰ প্ৰপাৰ্টি ডকুমেণ্টেশ্যন কৰিব পৰা নাছিলে, সেইখিনি তেখেতে পচিবল কৰাইছে। তেখেতৰ নেতৃত্বত আমাৰ সমষ্টিত বহুতখিনি ৰাইজে বঁটা পাই আছে পুথি নিয়াকেমাৰ জৰিয়তে। আৰু লগতে তেখেতৰ নেতৃত্বত আমাৰ ফৰেষ্ট এৰিয়াত থকাও বঁটা পাব, তেখেতেও সেইটোৰ কাৰণেও লাগি আছে। গতিকে special thank U আমি CM ছাৰক সকলোৱে জনাব লাগে। আমাৰ যোনটো ধনশিৰি সমষ্টিৰ burning issue 30 40 ইয়াৰ্ছলৈকে আনচল্ভ হৈ আছিলে, লাহে লাহে চল্ভ হৈ আছে। এইখিনি চল্ভ হ'বলৈ আমি এদিনত নোৱাৰে, গতিকে লাহে লাহে ষ্টেপ বাই ষ্টেপ হৈ আছে। গতিকে আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠী, কাৰ্বি, ডিমাচা, আদিবাসী, নেপালী বা গোৰ্খা বা বঙালী, সকলো জাতি মিলি জুলি আমি আমাৰ চৰকাৰৰ লগত আমাৰ CM ছাৰৰ বাহুটো আমি মজবুত কৰিব লাগে আৰু আশীৰ্বাদ দিব লাগে। চ' আমি সকলোকে ৰাইজক এইখিনিকে কৈ পেলাই মই মোৰ বক্তব্য সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Choro parlo, kardom. Choro parlo, ilitum local IEM Sangti Tilottama Baideo alangliphan, ilitum aphan mesen pen kosonsi sorkar atum sports aphan ardi kepipon ma pu aputhak mesen pen ilitum aphan tangte parjupon, lasi non ilitum labangso first BDC Cup kangpupon, halok ilitum kachepapon nangli sarpo lamthe pen ilitum puthot so kepathu kangpupon nang, lasi non CM sir ahin pen mesen mesen alam parjupon si chingri lo. Kechengsi BDC Cup Dhansiri chuti bibon chenglo. Laso organizer abangke Dhansiri Vaidehi Sports Association. Ya, Dhansiri Vaidehi Sports Association ke lake affiliation avelang, ini sini sini Karbi Anglong Sports Association pen, KASA pen. Seta neli dak alang pinpur nangpi do, Dhansiri Vaidehi Sports Association ta dak KASA, mane Karbi Anglong Sports Association affiliation nangkok, nangli piponji aphan, volleyball competition nangkok, aphan. Pini laso kechengsi BDC Cup Dhansiri Vaidehi Sports Association pen kehorpon, laso amei along nangchetongdun, dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Tilottama Hasnu, MAC Duniti Timung kehai, MAC Satsing Rongphar kehai, lapen ke nangchetong nangthu, dak BDC a chairman lo, a chairperson, alanglisi laso sponsor lo, lapen ke alangli la kecheng VDC puke. Lasi alangliphan ilitum choro ke alangli ke Niso Terangpi. Ado ilitum di ucap dan senang. Lapen ke dak Ward Commissioner pen chenglok dak abarim VDC chairman Dilip Bey kehai pen chenglok Ward Commissioner lapen Board Chairman kedo-an lapen parta dak Dhansiri Working Sport Association amaiphu, Hingklong Rongpi kehai lapen ke konjun dak Khorsing Hanse kehai pen chenglok members lapen ke dak office bearers lapen ke referee lapen ke board players lapen ke dak kelang ningro chipidun sports lover kedo-an lapen ke press media. Je neli Karbi Anglong Autonomous Council along nanghaidun pen sports EM neli kehaidun neli hangnei abang. Je Karbi Anglong sports culture do nangji pu laso matha si. Lasi neliphan sports EM laso department ke a-budget ta kompik, neli kedeng cheng ahut ke ningkan isi pen 60 lakh, 61 lakhs lo. Ta 61 lakhs kekom nai, kejum nai department si neli kehangdun laso. Athe laso kapadevelop ji pu aphan neli. Je Karbi Anglong sports culture kevanji aphan. Lapen ke neli ako Karbi Anglong Sports Association along ta election dolo. Abarim a-CM, halaso ke president ke Morsing Ingti, lapen alangli KASA, Karbi Anglong Sports Association amaiphu lo. Election dolo, election le chepate dun do, nelitum bang phamang pi do. Kalitang Bhuban Terang kehai pen chenglok, Ratan Ingti pen chenglok, penang dun do. Sita neli si sub association dun na kanghon pen la sub association kedo-an pen ke, kethom vet kere. Bad baki an ke neliphan jok la aphansi betai hini hongni a-terms along neli Karbi Anglong Sports Association ta neli haiponlo. Lapen ke sports neli dengdet pen ke badminton kapathu ta neli charli chenglo. Badminton aphrang ke pathu longle nang. Dak lang si charlilo. Indoor stadium aphrang ke dak ke thangta ave. Lang kisi kisi nang lapen ke neli ako lapen pulo indoor stadium kimji pu aseng. Isi abang ke la ke success lo. Hini abang ke neli matha pulo je Diphu along dak CEM Gold Cup. Bang yo CEM le manta CEM momo ta laso abang ke CEM Gold Cup. Binangji pu laso ateng nangsi neli dak CEM Gold Cup det pen ke Dima Hasao nangcharli dolo, laso aphi abang ke BTR atum ta aphan nangpidun lo CEM Gold Cup. Ete mo ilitum Hemprek along det pulote i abang than pelo Chief Minister Cup, CEM Cup, di kali magana lasi. Lasi labang ke parliament isi ahormu lo, lasi sports adak kangthu ponji aphan lo. Lasi aphrang ke dak CEM Gold Cup kebi cheng ahut ke boundary wall ave Diphu along, bang longle ta cherai atlo. Lapen anpar ke dak ke sangti kejor, pen ini asonsi thengpi kejor, sangti kejor. Laso adukan si kim prai. Lapen bus stand ada bibi. Lapen ke truck stand ta bibi. Lahai pen gallery ta ave, thengpi pensi atiar, lapen ke ako light ta ave, la Himax light power ta ave, tu tang, atu patumi. Nelitum hon Nagaon pensi halogen kevan si chek pen dor roi roi si atiar. Seta pini theklonglo, Diphu along ta isi chelar theklonglo. Non ke hala toktak keden na gallery pen, non abang ke la tiles pen katiar lapen chair ta dolo, lapen anpar tame ajo turbong mata Himax light power ta dolo. Lasi isi isi pen kachelar dolo, international swimming pool ta dak lang ipu ponpo, December kali January chiklo prapjin pen lang ke pen kachepateji aphan. Lasi Karbi Anglong sports culture pen non ke North East along ke basketball ke champion lo Karbi Anglong si. Lapen badminton tame all Assam along ke ilitum abang ke under 19 ke second lo, ilitum kelong ke second championship lo. Lapen ke ilitum ke football ke North East angbong pen ke Karbi Anglong FC, Karbi Anglong Morning Star Football Club ke lake North East angbong si champion lo lapen ke lake I-League along tame ilitum along ke pathudun longlo. Lasi isi kachelar isi isi pen ilitum taekwondo tame kapathu isi ilitum lake national award ta longlo. Lapen National Games tame ilitum penang award longlo, national international award tame ilitum longlo. Mane আৰু ইয়াত ধনশিৰি স্পৰ্ট, ধনশিৰি উৱে কিমি স্পৰ্ট এছ'চিয়েশ্যন এইটো অৰ্গেনাইজ কৰা হৈছে। VDC chairperson, লগতে ইয়াৰ local MAC, EM, তেওঁলোকে সহযোগিতা কৰিছে। গতিকে স্পৰ্টছ ক্ষেত্ৰ আগুৱাই নিয়াৰ স্বাৰ্থত VDC cup প্ৰথমবাৰ ইয়াত ইণ্ট্ৰডিউচ কৰা হৈছে। তাৰ কাৰণে মোক নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে মই আহিছোঁ আৰু মই sports culture establish কৰিবৰ কাৰণে মই ৰাইজক নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ। Kangpupon ajai mek klempon. Bangso kangpupon lake ilitum CM Sir Tuliram Ronghang arideng pensi ingpuponlo. Lapen ladak ilitum Betaini mate Longni an field do, along labangke Upper Hapjan Rupsing Hanse arong lo, lapen pini abangke kangpupon mate labangso field along abangke Monsing Teron arong, Monsing Timung arong, Dolduli alongsi pathupon. Lapen pini arleng ongdung pen labangso akhela along kelangdun, ante ning nangpathedun, ning nangparungdun apot kadokave kelang arat lapen ke kapathu aning hangpikpik sport atum aning hangpikpik atum nangpathudun apot alangtum anta chorolo. Terang ko-an, mane team ko-an lo non so VDC Cup along? VDC Cup along non amat ke nelitum team labangke 35 mate 40 an team do. Athe nelitum A pool lapen B pool do. A pool abangke Dolduli Monsing Timung playground along lo, B pool abangke Upper Hapjan Rupsing Hanse arong. Nong-e lapu, nong-e abangke sponsorship nangkepidun akehai Niso Terangpi, alanglisi kechengsi anong-e, adunthu anong-e, lapen ke son, nong, third place anong-e sitame alanglitum pensi nangpajirponlo. Labangke anong nam labangke 30,000, 30,000 kehai atum aphan, lapen ke 20,000 labangke adun anong-e lo, lapen ke long, kethom anong-e labangke 50. Anchot kalisi best player, lapen best scorer, highest scorer, lapen ke best goalkeeper atum aphan tame nong-e pajir.